¡Yúbales! Somos el bueno, la mala y el feo. Y te invitamos a que oigas nuestro show con el mejor contenido que tenemos para ti. Somos el bueno, la mala y el feo. Puro show. Más adelante regresamos con Noti Entra y les voy a platicar, señores, atención, ya hay fecha para que lleguen al mercado los taxis voladores. ¿Cuándo te vas a poder transportar en ellos? Ahorita te platico todos los detalles y agárrate, porque si el día de hoy te quieres ganar una tableta inteligente, un morral lleno de juguetes, nominar a alguien para que también se lleve una tableta, ya viene la promoción del Sancho Claus. Enseguidita te vamos a decir dónde se encuentra. Y ahora, el bueno, la mala y el feo te introducen las noticias más completas y confiables de toda la radio. Noti Entra. You are fake news. Noti Entra. Creo yo que no hay nada más estresante ¿Qué? que estar atorado en tráfico. Ay, machín. Yo odio cállate, estar ahí horas y cállate. horas, y sobre todo hay ciertas horas de la que sale uno de la oficina o paisano, hay ciertas horas que sales de la chambita, a veces lo puedes controlar, a veces no, pero tú dices, chin, ya me dieron las 4, chin, ya me Te dieron quedas las 6, atascado. ya son las 7, y está el tráfico, güey. Ha habido ocasiones que Hasta yo he las durado manitas. del 405 al 101 para ir allá para Dawson, mi casita, hasta 2 horas y media. 2 3. horas y media. 2 horas y media. ¿Cómo es 3. posible que a ¿Qué veces, pedo? ¿Qué dependiendo pedo? el día y dependiendo la hora, yo me pueda tardar para recorrer 12 millas? ¿12 millas Dos- de qué? ¿De girasol o 12 millas de maíz? ¿o qué? 12 millas, güey. O sea, ¡Oh! 12 miles. Oh, pensé que 12 millas. ¿Cómo puede ser que me pueda tardar yo 2 horas, güey? Para 12 millas. Ya. Pues, señoras y señores, ¿qué creen? Vete a pata, güey. Ya hay fecha para que lleguen al mercado los taxis voladores. Shut up, are you serious? El What taxi is it? volador va a ser una especie como de helicóptero. Mira, de dron. haz de cuenta que el helicóptero Ujú. vio a un dron. Un helicóptero vio a una dron, Eh. se la topó ahí en el nightclub. Y dijo, vamos a tener Y dron le dijo helicóptero. el helicóptero, Eh. ¿qué pasó, mija? ¿Cómo estás? Y la dron le dijo, ay, bien, ¿y tú? ¿Un ladrón? El dron, la dron. O sea, pues es que es una dron femenina, güey. Ah, Entonces la dron le dijo, bien, Dron ¿qué, del qué- corazón. qué te, qué te tomas o qué? Ay, no, es que yo, un vasito de electricidad. Es que ya ves que los drones se enchufan, ¿no? Así, ¿no? Entonces le dijo la dron, ay, eres bien guapo, estás así. Oh my God. Me gustan, ¿y qué onda? ¿Cómo te gustan? Así, gorditos como tú, le dijo al helicóptero, güey. Entonces, al haz de dron. cuenta que, y se la llevaron Al muy dron. bien, y nació un hijo. ¿Un hijo? Haz de cuenta. ¿Hijo de dron? Hijo de un helicóptero dron? y un dron. Y le pusieron Midnight, y así se llaman. Los nuevos Midnight ¿Qué es son de una qué? especie ¿Taxi? como ¿O qué? entre helicóptero Ajá. y dron. O sea, haz Ajá. de cuenta un helicóptero que le caben 4 personas, pero que tiene 12 hélices, güey. Imagínate. ¿Eh? 12 hélices. Así van a Ay, ser güey. los nuevos taxis voladores. Qué Si le falla chido. una hélice, Pues le quedan 11. le quedan 11. Si le fallan 2, pues le queda Y 10. si le fallan 10, le quedan Si le 2. falla todo un motor, pues no pasa nada. Es más, supongamos que todas las hélices le fallen. Dicen que tampoco no pasa nada. Ah, trae paracaídas. Porque ¿o qué? el Midnight puede ¿Qué? planear. Entonces también puede Órale. como si fuera avioneta. O sea, son Ey. muy seguros, en otras palabras. No, Qué no, chido, me no gusta te vas a la andar idea, cayendo. güey. No Para llegar temprano a la pasa chamba. nada. No pasa nada. Entonces, haz de cuenta que estos Midnights ya fueron presentados al mercado. Aquí en el estado de California han hecho varias pruebas. ¿Neta? De noche. Uy. ¿Y qué crees? Se espera que para el año 2025, señoras y señores, en un año y poquito, ya estén aprobados la Naidrón. ¿O cómo? ¿Cómo se llama Naigay. ¿Cómo se llama la agencia esta? La federal, la Administración Federal de Aviación. Ok, ajá. Ya apruebe para el 2025 el Midnight, que son los drones, eso, los aviones, helicópteros. el hijo Los del hijos dron. del dron. Y el helicóptero. Y la dron. Exacto. Ey. Entonces, después de esto, ¿Va a para el estar chido? 2026 se espera que también en Dubái, en Emiratos Árabes, se apruebe. También en la India. No, La ¿neta? India los quiere también. Ah, hijo de la fregada. Y señoras y señores, Ey. ¿cuánto va a costar esto? Al principio dicen que va a costar entre $4 y $5 por pasajero.
por kilómetro, estamos hablando de ¿cuántos kilómetros en la milla? ¿Cómo? Son 2. 2 kilómetros. Ok, si yo vivo de aquí de la radio a 12 millas. Son 24 kilómetros. Son 24 por 5, ponle. Por 5. Es un chorro. Sí, bueno, bastante lana. Menos de $100. Ay, güey, está caro. No, más, 90. Está caro, pero pues yo creo que sí vale la pena. ¿No? Yo sí me andaría animando, no sé, una salidita de esas que mi vieja la sargento me diga, ¡Gordo! ¡Llévame a cenar! Se me antoja, llévame a la carnita. Le gusta que la lleve a los restaurantes brasileños. Hay un detalle. Simón, déjame, le llamo al midnight. Y me la llevo a pesar de que sean las 6, 7 de la tarde para ahorrarme el tráfico. Estaría chido. Hay un detalle muy importante ahí. ¿Cuál detalle importante, feo? Esos night drones. Midnight. Tienen límite de peso. 500 libras lo máximo. No, se sube tú y la sargento y no se va a elevar esa madre, güey. Ni planear tampoco. No. Accidente seguro es no por uno. Agarra el metro. Hay un nuevo tipo de trabajo que me acaba de interesar. Está bien a toda madre, fíjate. Sí. Abusado pariente, usted podría hacer mucha lana agarrando nalga. ¿De qué se trata? Échame para acá la información. La idea se le ocurrió a un morro que dijo, pienso que mi vieja no me es fiel, me voy a casar con ella, pero ¿cómo le hago? Los de la trampa andan ocupadones, ¿cómo le hago para ver si en realidad esta vieja me va a ser fiel? ¡Órale! Fiel. Pues, ¿qué crees? ¿Qué hizo? Le dijo a un compa, pero un compa guapo. Dijo, oye tú, Javier. Dijo Javier, ¿qué pago? Javier el guapo. Sí, el guapo, ese güey. ¿No se llama Raúl? Hazme un paro. Un paro. ¿Cuál paro? Esta. No, dijo, hazme un paro. Quiero calar a la Lupe, a ver si, güey, es que yo la veo que se le queda viendo abajo, acá y la fregada. Me voy a casar con ella, pero quiero ver si me va a servir o qué pedo. Y dijo el vato, ¿y qué hago yo? Dijo el Javier. Mira, ella no te conoce bien. Tú hazte el güey ahí como que la andas cotorreando y a ver si capea. ¿Qué? No, güey, pero... O sea, echarle un cuate para que la enamore. ¡Ey! Un compa le dijo, ¡ey, güey! Dice, a ver, y el vato empieza a coquetear con... Pues el vato bien guapo. Es un vato, güey. Yo con este vato hasta caigo, güey. ¿Qué? No, ¿Qué pasó, feo? ¿Cómo? Mira, ¿te lo describo? ¿Cómo mira el vato, mira. Ceja tupida. Ojos amielados, así como cerrado abiertos, así como pispiretos. ¿Y por qué lo dices mordiéndote los labios? Nariz respingadita. Wow. Barbita crecida. ¿En serio? Labios carnudos y rojos, güey. Dientes blancos y perfectos. Una trompa que tiene este. ¿Qué? Güey, está precioso. ¿Se te antojan unos besos del vato o qué? No, pero si cayera si yo fuera mujer, ¿no? Entonces el vato le empieza a tirar el perro a la Lupe. ¿Y qué creen? ¿Qué pasó? Cayó. No. La Lupe le cayeron los chones, loco. Espérame, pero ¿la Lupe sabía que era amigo del novio o ni colores? Bien, digo, porque a veces para las mujeres, digo, no sé, quiero pensar, ese es un bloqueo también de, ay, no, es que es amigo de mi novio. O, ni lo había visto. O es el marido de mi amiga. No lo había visto con su novio. Este güey era separado, amigo de allá de la high school y todo ese pedo. No lo conocía la Lupe. Y la Lupe cayó antes de casarse, güey. ¿Qué empezó a mandarle mensajitos o qué? Empezaron por texteando y la fregada, porque el vato la vio en Facebook y todo ese pedo. Y le mandó un inbox y empezaron y se juntaron, güey. Se vieron un mandonas y ahí se cotorrearon. ¡Qué bueno! Y después le puso los cuernos al vato, pero nomás un ratito dijo porque la Lupe se iba a casar. ¡Qué bueno! Y se dio color. Te salvó de una pajuelona, that's good. Pues como dio resultado, el vato, el hermoso güey. Ajá. Ya la mirada. El Javier, el Javier el guapo. Bien bonito. Javier Raúl se llamaba, ¿no? ¿Dices? No, deja, sigo viendo la foto. Ay, qué chulo está. Bueno, este güey dijo, ¿saben qué? Me tengo una buena idea. Cara fea, pa. Voy a hacer una agencia de la trampa, tipo la trampa. ¿El novio o el Javier? El Javier. El guapote. El guapo dijo, oye, está fácil hacer esta madre. Se le ocurrió la idea de abrir una agencia de torcer a viejas chireando con el vato. O sea, viejas infieles. Y de ahí en adelante, en su agencia le caen vatos casados que dicen, hey, ¿qué hace la trampa a mi vieja? Dale, Javier.
Y le dan, ¿cuánto cobras? No, pues 1,000 bolas por 4 días. Si no caen 4 días, te es fiel. Y el vato bien guapetón les caen. Ay, ¿qué tal? Se las encuentra. ¿Dónde va a andar? En la mall. Cáile. Y ahí ya le dio la foto de la morra. ¿De la monja? Y le cae en la mall. ¿Cuál monja? No, la morra. Ah, ok. Y le cae en la mall y le empieza a hacer ojitos. Y con esos labios, güey, las viejas caen. El 90% de las viejas están cayendo, güey. Ey, feo, you stop it. ¿Por qué? No me estés haciendo ojitos. No sé. No, es que está chueco el feo, por eso. Y el vato. No creo que le está haciendo ojitos. El vato está haciendo mucho dinero con esta madre, güey, haciendo que las viejas caigan. Qué chido, es una agencia. ¿Sabes qué? Ey. Digo, no es que yo sea celoso. ¿Qué? La verdad. No es que yo sea ni loco. Pero se me está ocurriendo poner a prueba a mi vieja la sargento poniendo... ¿Cómo se llama? ¿El Javi? El Javi, güey. El Javi. Güey. Digo, a ver si cae con un guapo. Nosotros torcemos, se llama la compañía. Me dan ganas. A ver, pásame el número de nosotrostorcemos.com para... No, a mí me dan ganas para ponérselo a mi vieja, ¿Con güey. el Javi? Con el Javi, que está bien guapo, sí. No, te guardo otro número, güey. ¿De qué? ¿Te puedo dar otro número? ¿Otro número? Sí. ¿De otro guapo también? No, de José el Taquero. Con un taquero sí cae tu vieja, güey. No, y si dice que hay de eso del trompo, tacos de trompo, tacos de tripas, cae tu vieja. Esto güey. fue Noti Entra, donde rompió la noticia. Con un elotero. El paletero, güey. Que no se te pase ningún chisme. Todos están acá en el podcast del Gordo y la Flaca. Y conoce todo lo que hacen los famosos. No se nos escapa nadie. Sigue el podcast del Gordo y la Flaca en Euforia App. Euforia Podcast. Historias que van contigo. Estás escuchando el podcast con la mejor buena onda. El podcast del bueno, la mala y el feo. Puro show. Vamos a regresar con amiga de la casa experta, psicóloga Sandy Caldera. A veces, familia, amigos, necesitan un paro. Y te dicen, hey, dame chance de quedarme en tu casa. O a veces te dicen, hey, llévate a mi hija, llévate a mi hijo ahí, porque es que quiere estudiar donde tú vives. Y te encargan familiares o ellos se meten a vivir contigo. ¿A quiénes debemos dejar entrar a nuestra casa y a quiénes no? Es más, a lo mejor hasta de visita nada más. Deja tú quedarse. 1-855-370-3100. A ver, ahorita regresamos con experta psicóloga Sandy Caldera. Señores, señores, vamos a recibir con nosotros amiga de la casa, psicóloga Sandy Caldera. Hola, Sandy, ¿cómo estás? Hola, hola. ¡Sandy! Buenos días, ¿cómo están, familia? ¿Cómo les va? Muy bien, Sandy. Oye, una pregunta. Échale. Sabemos que obviamente no hay nada más sagrado que nuestro espacio, nuestro hogar, nuestro rinconcito donde llegamos a descansar, llegamos a encontrarnos a nosotros mismos, a nuestros seres queridos. Pero como hispanos, y lo digo como hispanos porque hay culturas que no acostumbran a invitar ni siquiera a amigos conocidos a su casa, güey. Pero como hispanos, pues nos encanta el cotorreo y sí, güey, vente pa' mi casa, carne asada, o ahí vemos el partido, vemos la película, la serie. No. La pregunta es, Sandy, ¿a quiénes debemos dejar entrar a nuestra casa A mí no. y a quiénes no? Bueno, hay gente como el feo que ya se envejeció, ¿verdad? Ya no quiere visita. Fregando ese. Ok, primero que nada, déjenme escribirles algo muy importante. A ver, el hogar, ¿qué es el hogar? ¿O qué debería ser el hogar, no? A ver. Lugar el más hogar, sagrado. yo lo veo así. Sagrado. Exacto, es un lugar sagrado, Claro. es tu rincón, es ese santuario. Yo, la verdad, les voy a ser sincera, mi casa para mí sí es sagrada. ¿Por qué? Porque es esa esquina para el boxeador. Es como que voy de la calle golpeado, harto, cansado, fastidiado. Llego a mi casa y es como, gracias Dios, ya llegué. Ya, así respirar a gusto, ¿no? A gusto, tranquilo, sí. Ya estás con tu familia, ya estás con tu gente que amas, listo. Ahí estamos bien. Muy bien. Ahora, fíjate bien, ¿a quién debemos dejar entrar? Desde mi punto de vista, casi a nadie. Así, casi a nadie. Casi a nadie porque obviamente no es lo mismo permitirte que me visites a ya permitirte que establezcas casi un nido en la casa. Ahora, esto, señores, les voy a decir algo. Muchas veces se hace, y lo he visto muy cercanamente, que muchas veces se hace, ¿por qué? Por evadir a la familia. Me aburro con mi familia y ocupo mis amigos. Ándale. Imagínate, me aburro con mi pareja, ocupo meter terceros. Y no me refiero a la relación íntima, sino me refiero a que salimos
y siempre tengo que traer, como digo, siempre tengo que traer cola, siempre tengo que traer gente ¿Por qué? a mi alrededor. Porque me harto. Sí. Me aburro porque no me motivo, porque no quiero estar con ella o con él a solas porque hoy va a platicar, va a discutir, qué flojera. Entonces empiezo a meter terceros, pero ¿qué creen? Muchas veces esos terceros que yo introduzco a mi hogar o a mi relación de pareja probablemente pueden madrugarme, como dicen por ahí ustedes, Ajá. chapulinear. Ándale, sí. los mentados chapulines. Aguas con los chapulines. Se llevan Oye. joyas, cosas, como que no quieren la cosa. Oye, Sandy, ahora Sí, no, estamos se llevan a hablando... tu esposa, hijo, déjate Oh. las joyas. No, deja a tus hijos. Ey, le No, tiran el cuidado. perro a la familia. Sí, Cuidado. los abusos sexuales ocurren con gente muy cercana a la Sí, familia. señor. Incluso con familiares, fíjate. Ahorita yo les digo, yo sé que vienen Navidades, vienen Años Nuevos, y la gente, que se acuesten todos los No. chamacos en el mismo cuarto. A ver, ¿cómo por qué? O sea, ¿cómo por qué? O el tío borracho que llega y se queda con los chamacos. A ver, no. O sea, Cuidado, definitivamente no. Y cuidadito. eso definitivamente tenemos que estar al 100% checándolo, porque para un abuso sexual se ocupa menos de un minuto. Ay, ama. Así de simple. Oye, Sandy, Ajá. ahora, estamos hablando gente que llega y se queda en tu casa o de plano de visita también hay que limitar las visitas. Lo que pasa es que, a ver, ¿qué te aporta esa visita? Si es un compa que tú dices, bueno, voy a sentarme, vamos a tomar una cheve, vamos a ver un partidito y se va y listo, ok. Pero si ya, por ejemplo, oye, como que tu vieja no te deja salir, ¿no? Oye, como que, y le ves que le echa ojitos, porque les voy a decir algo. Ujú. Aguas también con presumir a la pareja o con hablar mal de la pareja frente a los amigos. Uy. Una. O Uy, porque se le Chayo. antoja, Eh. o porque aguas lo Ajá. quieren consolar o la quieren consolar. Mucho, Sí, mucho cuidado. cuidado con eso. O pasa Cuidadito. también, no sé si les ha llegado a pasar, que salimos varias parejas y de pronto tú dices, ay, ¿cómo que me identifico más con el esposo de la otra? O el otro. O que me identifico. Aguas. Ajá. Y ahí se da la infidelidad de pensamiento, señores. Mucho cuidado con eso, ¿eh? Ahí le andan contando a las amigas, este güey es un perro en la común, león, y yo, ay, me empiezan a ver las amigas así como, ay, ese es un león, el Andrés. Y yo, Sí, es que ronca mucho. Que no deja, sí, no deja dormir. Sandy, ¿cuál sería si tal vez tu pareja es, o tú mismo también eres una persona muy social, pongámoslo de esa manera? ¿Cómo sería la manera de, o sea, decirle ya para de invitar gente, o que a lo mejor el familiar, oye, vamos de visita para Los Ángeles, préstanos tu casa, es Ay. que el hotel sale muy caro? ahí te caemos. ¿Cómo les decimos de manera adecuada? Oye, no, mi casa se respeta, o mi casa es sagrada. Mira, en primer lugar, Ocupado. déjame explicarte algo. Por lo regular, sí hay uno que es un poquito menos sociable. Entonces, tenemos que partir de, ok, mitad tú y mitad yo. ¿Cómo? O igual, ¿sabes qué es ceder? Pero aguas, porque de pronto una casa se convierte en la casa base. Fíjate, nosotros sí. llegamos al punto de que hasta comprábamos alteros de platos Sí. desechables, hermano, de 100 y así, porque Porque siempre viene la gente nos familia. utilizaba como paracaída. Ajá. ¿Sí me explico? Entonces, a ver, la pregunta es ¿por qué? ¿Y sabes por qué? Porque no hay límites. Porque si tú no pones límites Ahora, en tu casa, ujú. nadie los va a poner por ti. Te lo ¿eh? entiendo Nadie. si es Navidad y se va a juntar la familia, se ponen pedos, se quedan a dormir y ahí al otro día el recalentado. Está chido, pero de que sea normal ya y que, ay, vamos a la casa del Andrés, la fregada. A la No, fregada. déjate de eso, Andrés, que ni te avisen. O sea, que tú estás sí. bien a gusto, haciendo tu tractor, a toda ¿Eh? madre, y de pronto llega la familia Aquí y te estamos. llegó porque sí. Ya No, llegué, Andrés. No, no, ¿Qué no. tienes para comer? ¡Vámonos! ¡Órale! no, Tú corre. ni pensabas cocinar, tú quieres andar en pijama, te llega la gente nomás porque se le antojó. A ver, no. No, señor. No, incluso dígales, ¿sabes qué? Hoy me voy a encerrar a piedra y lodo, hoy quiero Sí. estar conmigo mismo, hoy no voy a recibir a nadie. A mí me Ándele. critican por ser el más gacho de todo. Me vale ¿Ni madre. modo? No, es que el feo ya se Primero avejentó. yo, después de los demás. El feo ya no quiere hacer ni Viejito, fiestas, no, ni ya quiere carnitas, su- ya nada. quiere su paz, No, déjalo, sí, quiere yo su no cool. quiero gente en mi ¿Qué, casa. qué pasa cuando, o ¿Pa' sea, qué? ya se están listos, ya están preparados para morir o qué pasa, o se avejentan o qué pasa, No, Sandy? ya quiere su paz interior, ya. El feo ya está preparándose Pa' la encontrarse muerte. consigo mismo. ¿Qué pasó? Déjalo. El otro día estaba escarbando y me empezaron a decir, ya estás escarbando tu tumba, ¿verdad, güey? No, ¿Qué está pasó, está amigo? parchando un Viejos hoyito. los cerros, mi feo, viejos los cerros. Ah, Sandy, hoy no más. ¿Dónde la gente te puede seguir, Sandy? También llamarte si hay alguna pregunta, por favor. Por supuesto, estoy en el
451-7037, 619-451-7037, en Sandy Caldera y Sandy Caldera Psicóloga, y obviamente en mi casa, El Bueno, la Mala y el Feo, puro show. Gracias, Sandy, te queremos. Besos. Gracias por escuchar el podcast de El Bueno, la Mala y el Feo, puro show. ¿Cómo andamos todos? ¡Ladies! Hola, somos tus amigos del show de Raúl Brindis. Y te invitamos a que escuches el podcast más perrón del internet. Con la mejor energía para disfrutar de la vida con buen entretenimiento. Escucha el podcast del show de Raúl Brindis en Euforia App, Spotify, Apple Podcast, en YouTube o donde sea que escuches tus podcasts.